Exaxa o, eƒe sister xaxa o. Wo dometɔ ɖe yi ke ne xaxa, na ame yi ke le fri kɔa, ne dze agba yi ke wòava ge ɖe mía dzi yi ke wòava xo be glasa kɔ yi aƒe me. Edze mi le gblɔ zi geɖe be menye mía tɔ wònye o. Yeah. Ee, etoe. Alright, Imam, gatsɔ mɔkpɔkpɔ ya ye me eda akpe ne míaƒe nukpɔla veviwo be ɣesiaɣia wonɔna mía gbɔ. Yeah. Ale be egbea ye ganye Fiɖagbe. Abe ale yi nègblɔe na nyitsɔ, Fiɖa yi ne va yia, mía fo aɖe yi ne eyɔ mí tso Adã. Yeah. Ede dzesi alo ye nye dziɖula yi ke wòtso Adã. Ale be wòte ŋu eɖu 58 table set dinner, pieces of table set dinner. Ale be nenem ƒe nunana ya enuwo bɔ fu ɖe eme yi ke enye glass ƒe agbawo alo agbawo wɔe ale gbegbe be nenye be ne kɔ nudzodzoe ɖe eme leke ke leke ko xɔ dzoe hã mewɔ megbe o kura o hẽ. Ale be ʋukeke ɖeka bla 50 sɔŋ ye le eme. Kapuwo le eme, nuɖugbawo, gobuitɔwo, gbadzɛtɔwo wole eme fũu. Yi ke Aƒetɔ ya eɖe dzesie na mí be ye tso Adã, ale be mí kuku ɖem be wòava axɔ yeƒe nunana, nua gakpɔtɔ le mía gbɔ afia yi ke wòava xɔe. Eɖe eme be yeadɔ yeƒe sista ɖe ɖa ne wòava xɔe gake yeƒe sista mete ŋu ge ɖe mía dzi o ta mí gbagba dze ge, mí ka ƒom nɛ gake mí mekekem ɖe eŋu o ta mí ke ge ɖe eŋu kple susu be wòava age ɖe mía dzi ale be wòate ŋu axɔe. Vim, ewɔ be ele dze nya ɖe gɔme, egbe ganye Fiɖagbe. Ya. Egbe ganye Fiɖagbe, mí nɔ dzokeke ƒe nya ɖe gblɔm hafi. Ee, se ɖem, Leke wɔ na va le? Ima, mí nɔ dzokeke ƒe nya gblɔm, mí egblɔe be egbea ame aɖe naɖu dzokeke tɔxɛ ɖe. Kɔ ele edzi. Mí metrɔtrɔ le míaƒe nya gbɔ o, ele edzi. Etɔ, ebe, ewɔ leke? Ee, ele edzi. Dzokeke. Ele edzi, ee. Meka ɖe edzi be míaƒe ŋkpɔlawo ŋua dam. Egɔme nye be ne machine de dzesie, be egbɔsusu yi ke woda, ele level-a, esugbɔa, ke motoa evava ge. Efia ne egbɔsusua esugbɔ ne moto be vava kɔ. Yes, ke motoa vava ge. Eye memɔ kpɔm be woda ge wòasugbɔ hã kple be motoa nate ŋu va egbea fiẽ nyuia ƒe akpa dzi kɔ. Le egbea tɔa be mi gbagba dze ge ale be hɛn Dubai motoa ye ma ele ŋkpɔ mɔ dzi tɔxɛ. Mi gbagba dze ge ale be ame yiwo ke ne gbagba dzem the highest play le chat-a dzia, míawo ƒe chat-a display ge ɖe screen-a dzi ke míaƒe ŋkpɔlawo katã nakpɔ alo emɔ gã gbagba dze ge a display ale yi ke wòtsɔ yi mee. Nenye be motoa ate ŋu va, ekpɔ be motoa exɔ si. Moto xɔ si. Yes, moto ya exɔ si ale gbegbe, exɔ si. Ta míedzi be míaƒe ŋkpɔlawo nada nua in a way be ne eɖu motoa, wò ŋutɔ hã nànya be o fine, yeɖu moto, moto vavã. Ta fienyi ya tɔa menɔ ge bɔbɔe o, Ima. Menɔ ge bɔbɔe, vivisese sɔŋ ye nye ge wòle ale be nye kple Sede mígaƒe amenɔ ge aɖe modzaka ahe hagbe kple nɔvia vivi aɖewo vɛ ne míaƒe ŋkpɔlawo. Gake aɖia dada ye le vevie. Ee, ame yiwo katã ne ɖu nua kɔa, eye ma míese wo ŋutɔwo míekpɔ woƒe aɖaseɖiɖiwo hã va yi wo. Ale be fienyi ya tɔ hã mevuvu to ge kura o. Alea míewɔnɛ kɔa, nenema ko mí ewɔ nɛ ɖaa ye nye ma kɔa. Ne edzi be yeada ɖia, ye ma enuwo ma le screen-a dzi, *447*187#. Ne eƒo nenem ƒe code yawo kɔ agbagba dze ge age ɖe aɖiya dada me kple su be wò hã nànye dziɖulawo dometɔ ɖeka. Ima. Vim, Vim, megaɖo ŋku nane dzi. Míaƒe tɔgbuiwo dometɔ ɖeka, like ame tsitsiwo dometɔ ɖeka yi ke yi ge ɖe ke dzi nyitsɔ. Wotɔ ma. King Dangote. King Dangote. King Dangote. King Dangote. Ne le mia kpɔm do ya ma, mi do gbe ne ya kple ba aƒenɔ. Yes, mi do gbe ne tɔgbi kple mama. Aƒetɔ ya, wo le da. Tɔgbi Dzadu. Tɔgbi Dzadu. Aka King Dangote. Mi do agbendɔ bɔkɔ ne yi kple eƒe aƒenɔ alo mahi woawoe akpɔ gome le nye xɔxɔ me ta, woawo no no dam. Avim ke hafi míadzoa, enya ke anɔ si ke agblɔ ne ame ɖe yi ke ɖomahi ate ŋu abu be o avenɔ ti ya tso ɖeviwo ɖeko le yoble ke womekpɔ ge ɖe aɖi adada mo. Ya, Ima, akpe nya yi ke ma agblɔ ye nye be nyitsɔ fiɖagbe ve yi ne va yia, mía dada, míaƒe mama, show sister, eɖu taflatse Showers of Blessing. Yeah, okay. Taflatse ta Showers of Blessing. Okay. Eɖu music box gã loto aɖe ale be le yeƒe nuƒo me yi ke míeyɔnɔ gbe biabia xɔm sia, eɖe dzesi be ye ŋutɔ kple ye viwo yewova nua kpɔm abe scam ene. Okay. Gake ye gagblɔ ne ye viwo be yewo no try yewoagadee kpɔ. Eyi ke yewode zã ma mea, evia be yegate ŋu do go ale be yekɔ funa le ye dada te gava yɔ 10 cedi 10 cedi kpui ale be kɔfi nyi mama wote ŋu eɖu dzi. Wote ŋu kpɔ dziɖuɖu ta menye scam o. Ne ekpɔ ma, ne edzi be me yiwo ke ne ɖu hã míakɔ woƒe nɔmba ne wo ŋutɔ nayɔ abia hã. Problem meli o, míate akɔe no. Ale be ame yiwo katã ne ɖu dzia, woaƒe videowo katã wole mía gbɔ yi ke mínɔ ɖeɖem míaƒe ŋkpɔ nɔ kpɔkpɔm. Ta menye scam o, dze agbagba naƒo ɖokuiwò ɖe eme ale be na akɔ ga hã na adee. 1 cedi koe ne da gee, gake anyo be nàdee wòalolo kple susu be wò mɔkpɔkpɔ be nàɖu dzia wòa alolo. Egba, fiɖa, dɔwɔna kple dzidzɔkpɔkpɔ. Ne ƒo fie ga nyi kɔa, mí ekɔ wɔnawo katã ekɔ ede tome le fiɖa vivisese Loyalty Raffle ƒe enyawo dzi. Yima. Akpɔ evimbɔ míaƒe nukpɔlawo ye nye ma miese egbe dzi wole nenye be edzi be yeako nenem ƒe alo yeaɖu nenem ƒe motoea ke dze agbagba be yetrɔe ɖe woƒe mobile phone gbɔ koa na yɔe ƒo ɖe eme vevie koa anya ma ɖe ke aɖu nenem ƒe motoea ko míaƒe nukpɔlawo eya dzi miase miaƒe agbendɔ ƒe wɔnawo katã ɖo ne mi ke mi nɔ mɔ kpɔ ne mi nenye be eƒo wotrɔ eganyi tututua wɔna katã aɖo mia gbɔ. Akpe gbeɖoɖo ya medana o abe le yi ke míena mienya be fiɖa vivisese Loyalty Raffle nenye be ame aɖe ɖu ya kɔ ehiã be míako nu yi ke wòɖu nɛ nenema tututu yi wɔ míele nyitsɔ fiɖagbe yi ke neva yi ke wo eda ɖia me yi ke mɔ gã he ɖe go yi ke nye ame yi ke ne kpɔ dziɖuɖu yi ke wòɖu Music Box glodzo yi ke ne kpɔ mi le gbɔnya fia mía dada eva yi ke nyemagu game kura o ma age ɖe edzi yi ke ma aɖo dze ɖeka eve aɖe kple susu be eƒe nunana yi ke wòɖua ma akɔe nɛ mía dada woezɔ va Avenɔ TV. Marakoe o. Akpe ma nye ŋkɔ o kple afi yi ke nètso eye le yi ke nèwɔ fi da ɖia heɖua na ako ŋuti ne mi kpokploe ɖe. Marakoe na be Showers of Blessing tso Akatsi. Meɖe kuku aɖia edada dze gɔmea nyeme nye mewo ta nyemete ŋu eda nɛ ke gbe ɖeka evevelia ye megblɔ ne vinya ɖeka be ne ede nam ega le funa dzi ye wòde ye hã mi ɖu evelia hã etɔ̃lia mi gade mi ɖu enelia ye woɖu machine ye mawo gabe top ŋui aɖe ye hã memlɔ nye hafi wogava yɔm alɔ le ŋkume na ta nye aɖukuma be ke ɖewo biam be meke ɖu dzia hã ye me be xɔ nam eyome hafi wobe ame yiwo de sugbɔ wua woawoe wòdze be wogane nunana ɖe ke ame aɖe va tso Xɔeseta ye wòɖu ayɔna ke atɔ̃lia yi ke nye ŋutsua ye me be vinya negade be o ye meda go ta ŋua va wɔm abe frɔɖe ene ta ame aɖeke mele akatsia ŋua ɖum o edutatɔwo koe ŋua ɖum ta ye megade ye megblɔ nɛ be o ame etɔ̃e le Mawu me ta migade gba negade nam gba ne mi ɖu o kɔ ke migada ga azɔ ye wòbe yo ye wòbe neni da ga la hã ye me be ke ne de 20 20 ye wòbe nyemɔ mia ŋua ye meda go lo ye me be o ne de ko ta nye ge ta ne de ye wòbe yo ye wòtso ŋua da emegbe anya nyi meva nya be egako fu na te nye gade ke o egade wòva nye tete si dzi bɔsɔ ma tɔ katã ke memlɔ anyi hafi wòva yɔm be o dada yewo ɖu lo ta mafɔ va wonya menɔ anyi mlɔƒe hafi mi yɔm be meɖu nunana ta yewo dze si ko mi ƒo nu ke egba ye mele mɔ dzi be mava va xɔ enua. Nyatɔ ŋua ye nyameɖɔ he le ma miatɔ miese mía dada be gbãtɔ ye de yemese yewo dze gɔme gbãtɔ yemede vevelia eye dze gɔme gake xe ya ke nenye afi ɖagbe ne va yia ye asi va dze mía dada dzi ke wòɖu Music Box ya ale be mía dada ele akatsia afi ya ye wòɖu nenem ƒe enunana ya ta nyemagu game o me mekɔ ge ne ye ŋutɔ fifi la yi ke ne wa axɔ wònye be etoe wònye ta mía dada enya ke nagblɔ ne Avenɔ TV ŋkpɔ le ɖo mahi ma ɖe atsoe be ŋui ya ame bleble ƒe ŋui meka ɖe edzi be ame aɖeke meyɔ phone dzi hafi ne de ŋua o wo ŋutɔe de ŋua ye ne ɖui hã ɖeko ne li ko míeyɔ wo le vome me nenema. Meɖe kui magblɔ na nukpɔla veviwo be edzi nenɔ wo si ta ŋua dzidzɔ do na ame ta ame ɖe sia ɖe ne dze agbagba wònɔ tryim ye hã gbegbe ke Mawu ɖe mɔ kɔ ye hã etɔ gome kpɔ ge. Akpe na wo mía ame nye mía dada Showers of Blessing etso Akatsi eɖu Music Box gã go yi ke o eva ta mi ɖe mɔ na ame yi ke ma akui de asi nɛ le Avenɔ TV ƒe ŋkɔme kple fiɖa vivisese Loyalty Raffle ƒe ŋkɔme yi ke mía akui mía dada me ɖe kuku ate ŋu ali ŋutɔ tɔwoe mekɔe na o. Na akɔ yie fɔfɔ me azẽ aƒo ha fã Bluetooth speaker ta ate anɔ ha ƒom le wò mobile phone dzi wa anu ɖiɖim le afia. Nu sia nu ne be yeawɔ ne TV le xɔ me no woate akɔnɛti yi ke ne TV akpɔ ma enyagbea nano ɖiɖim le xeya me yi ke na ase nuƒoa nyui ɖe awɔna nu geɖe. Ta ne koe yie kɔa nɔvinyewo yi ke le aƒea me wo kpekpe ɖe ŋu yi ke woafia nu geɖe ku ɖe ŋuti. Ta mekoe nɔ le aƒetɔ la me. Akpe ne míawo hã. Mawu na yra mi. Míaƒe nukpɔla veviwo ye nye ma. Mía dada axɔ eƒe nunana. Tatɔ koe nye be woana ƒo ɖokuiwo ɖe wɔna vevi ya me kɔa edziɖuɖua asu hã si o. Mino mía gbɔ ne míaƒe wɔna mamlɛawo. Ago ne ʋe dukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nuvava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nuvavawo abe telawo ƒe mashiniwo, agbledelawo ƒe tsikewuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe dryawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile phonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, mate ŋu aƒli o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖoe hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖa.